lobo-ni ka itio dano wacci rac, ibedo abeda yin awac kom. I lobo-ni ka itio dano wacci rac, ibedo abeda yin awac kom. Oh yes, kaka ame tye, apwoyo tutwal wun ame itye watching wa. Tin ni atye karacel kede awer, waneno awer me paco kan, awer me Laŋo kan ene. Iye wek akwai nyuto bot jo ame tye aneno wa. Apwoyo tutwal jo ame tye aneno wa oko kano. Nyiŋa olwoŋo ni Fahad Obong. Nyiŋ me wer aŋeyo kede nyiŋ me Figure Boy, abedo me Alebtong, Yaloi, tekere me Arak Kober. Apwoyo tutwal wun jo ame tye neno wa kan. Figure Boy, music doŋ in itimo doko mwaka adi? Music atimo moni. Music atimo doŋ aromo kono mwaka 20 ba. Mwaka 20? Yeah. Okay. But all along, because now, definitely I've been getting to know your music around, like, when the late Bernard died, that's when I started getting some part, listening to some part of your music. Could it be that you are doing music in another region or doing music in some region? Yeah, definitely. Yeah, music an pe abino abedo timo i Laŋo tutwal. Abedo timo music i Buganda. Buganda. And yin iŋeo wer ka yin itimo i tuŋ ca, aye tame icwalo tuŋ i ca okene. Moko oko. Moko oko i yo. Bedo ba wer, ka imito itim, tik de inen wer mo itim Lira, nwoŋo oya i Gulu te kato Minakulu. Ka inen doŋ wer mo itim Gulu, nwoŋo oya i Lira te kato Minakulu, ginnoro lok itye iye, wun jo me Minakulu. Yeah, so omio music kan i Laŋo kan obino ri tuno. Okay. Pien nwoŋo i caa moro daŋ itamo itye kede ŋattoro me tamo ni pushing music pien ikomi pe kan. Okay. Ento daŋ jo okene gamo kede daŋ wer te bedo kede konyo te gwoko daŋ kano. So, in all these years, around 20 years, what challenges have you been aware? There is a lot of hatred in music industry. Okay. That is the challenge. Mano ame jo kobbi wan Laŋo dudu alyet gi bedo alyet. Yeah, a lot of hatred. Okay. And music i caa-ni obedo gin a doŋ atek, business moro atek a pe me tuk tuk, onyo industry a doŋ tek alo, pien adage ame tye iye. Kom challenges ame doŋ ower, pollere ower ducu nwoŋo tye ni adage dwoŋ iye atek ateka. Man nwoŋo ŋa tye adago ŋa gini? Music industry kite daŋ aniaŋ kede obedo game ame inwoŋo ni dano kom dage dok pe timo ginnoro. Okay. Me acel, yin iromo donyo kede weroro amit. Onyo in iye, yin aye ibedo kede hit oro acel aber. Ento ipo inwoŋo ni ŋat ame pok go hit, iye kom te cako dak wero oko kite en. Ara, lok iti maro gamo space. Yeah. So, inwoŋo ni challenges a doŋ jo facing atek alo obedo kom me adage dage, ŋat pe tye amari, ŋat pe. So, inwoŋo ni notte pe, notte pe tutwal i music industry. Okay. And then kede neno kono, neno in ineno bot fans me Laŋo kan, with this time you have spent in Laŋo. Laŋo kan i cawa ni yia yom atek i kom fans wa ame tye kede jo wa okene doŋ ame tye oko ame maro music. Pien fans tye kwon aryo, tye jo ame maro kara music keken, amaro message a yin itio kede wer. Tye jo ame maro music, nwoŋo amaro kara beat, tune aŋo a yin itio kede. Kede doŋ jo ame maro performance ni. Okay. Yes, so fans wa yore no ene categories no ducu tye ni music wa can anwoŋo ni tye alokere atek. Akadi koŋ bed ni nyo nwoŋo en kodi lweny yaga titino atitino ame nwoŋo tye botwa wan oweri, ento fans tye anyuto mar adwoŋ tutwal i komwa. Mono i kare an abedo kede Laŋo doŋ aneno ni cawa ni. Amito daŋ medo kiti ni, music wa me Laŋo, jo ame obino lweny lweny atek me tamo ni okwany gini wer ame onwoŋo jo goyo i Laŋo calo South Africa, Lingala, kodi ŋogi, kede wer okene doŋ. Obedo bala Mzee Biggie daŋ obino tio tic atek. Gin jo naka oyabo wa yo. Doŋ mio aneno i caa ni music obedo ginnoro ame abedo aber gire. Abedo aber. Abedo aber. Now, pol a jo maro bedo kede koko mogo kani, ower obedo yaye, ower pe nyomo, kani, even by the way, ka iwoto naka me raŋo nyaka ŋattoro. Ka doŋ ituco ni moro ni tye i radio, onyo obedo awer, onyo obedo DJ, onyo obedo MC, inwoŋo ni ka jo pe ameddi wel nyo me ryem aryema, onyo ja acopo dako, onyo you get that kind of mindset and belief. What have you faced kind of it? What, you know, what message do you have within there? Yeah, mono obedo gin ame tye, I can say it's a normal mindset. Okay. Bot jo ducu ame tye oko kano eno. Pien jo tero bala music obedo mega jo ame nwoŋo obedo oya oyai, jo ame doŋ ko keti nwoŋo kwo me lobo ni gin pe oromo da doŋ kwoyo acalo jo okene ni. Ento an anwoŋo ni rac a music pe. Dogo, wan Obaŋa omiowa kwo me pite i wi lobo ni apapat. An pe abino ya ate otiyo tic ame Obaŋa onwoŋo pe omia ni ati. An akobo ni music obedo man diro ame nwoŋo Obaŋa daŋ omio ni ŋattoro ni kwo kede i wi lobo. Rom aroma kede jo ate tuko odilo. Kono iwe tuko, ikwanyo adilo, atuk adilo mo ame Obaŋa doŋ omio mot me tuko adilo, te kono ni bi go keme, goyo keme aloyo oko. Kono iwot ikwanyo ago keme moro, eko bi wot gweyo odilo. Romo yuto yamo mo dok te tiŋe te orete tuko ca. So, mano obedo gin ame diro ame Obaŋa omio ni ŋat acel acel bin pite kede i wi lobo. Doŋ anwoŋo ni rac a music onyo bedo musician pe tye. Okay. Ni kwanyo doŋ kit a doŋ jo bino neno kede, ni jo a doŋ tye wer bedo jo oballe, jo ame daŋ pe balo ka anyira jo, omat koŋo, omat jai, otim tim areco doŋ aloyo i wi lobo ni. Is this mindset changing in Lango? How you see? Oh, akobo cawa ni tye alokere doŋ. It is changing, 'cause an abedo ŋat ame anyomo oko. Though, abino abedo da i lweny atek, pien i kare ame an onwoŋo atye awot me wot nyom, jo ocupo nyom atek, oyai ni etero kwene, oyai etero kwene, awobi ni oyai doŋ, nen. So, enwoŋo ni nyako-nu oŋeo ŋa an abedo oko. Pien an gira an aromo neno ni an abedo oyai nyo aruko ruk oyai nyo yer wia nyo timo kodi ŋo gini. Ento an adamma dok pat kede ruk a jo neno i koma. Gin ame oneno. Kobi, yeah, don't judge a book from the cover. Yeah, so omio an akobbi jo ni, pe onen ŋattoro nyo ni jo a doŋ tye awer obedo jo ame oballe oko. Ento ka i judge ŋattoro nyo pe boŋo en oruko nyo gin keken oketo i kome. Ento ka inen koŋ pim wi ŋattoro no. Yes, adam mere tye ka kwene. Pien yin iromo bedo yin iruko gentle, kome cil bala yin ican itye smart yin. Ento inwoŋo ni gin a dok tye i dye wi, dok pe rwatte kede ŋo a yin. Ni ŋat okobo ni jo a doŋ inen kwalo jo wel adit alo alo i baŋ ene. Ruko dok koti. Daŋ tye, daŋ nwoŋo very, kadi pe, koŋ, nwoŋo tye very smart ame yin, ento ikobo ni, "Ah, man alonyo moro ni, odoze nwoŋo obino ni." Ento kun nwoŋo obino kede plan me kwo. Idhi neno. Yeah, so, gin ni en tye papat. Kit a dano ame Obaŋa ocweo kede, ame Obaŋa oketo i kom dano tye papat. Pien tye jo okene ame ineno gin ni omwol mwoloro, ento inwoŋo doŋ obedo kwo doŋ loo. Ame ka koni lono obedo akwo, ikwero oko. Eka ŋat a ineno tye yil yilloro, tye koni, "Ah, man doŋ oballe, myero bed amero, myero bed amit, myero bed timo kodi." Ento inwoŋo doŋ pe timo kodi jami no. Okay. Doŋ an me akobbi jo ka ni, tye kit ame Obaŋa ocweo dano me miyo dano kwo kede i wi lobo ni. Doŋ a pire tek tye ni koŋ i studying adam a ŋattoro no tye niŋo. Pien icake ni inene kede waŋ apiny, ipo inwoŋo ni dok bo ŋat ame Obaŋa daŋ omio ni en kwo kit, dok itiyo dok ginnoro me awura daŋ pi jo okene. Now, is there any project we are waiting for? Like this year, kit a in ineno kede mwaka ni, me, according to your planning, kit ame jami ni tye atimere kede, what should the fans outside there be expecting from you? Dogo man amito akobbi, an atye kede neno adit tutwal i music industry wa me Laŋo kan. Akobbi jo ni, ka ibedo neno momot, inwoŋo ni jo a tye agoyo dancehall i Laŋo kan pe tye. Okay. They are very few. An abedo ŋat acel ame amito leading, onyo kadi pe leading, atye ni amito sticking aside the dancehall. Okay. Me wek dancehall daŋ bed i Laŋo kan. Okay. Pien ka ibino neno wer ducu ame tye agoc i Laŋo kan, jo tye reggae, jo tye afrobeat, jo tye hip hop. Jo tye zouk. Jo tye zouk. Ame an atye i line ame dancehall. So, fans na ame tye oko kano, gin oŋeo gin ŋa an abedo. Nyo ŋat okene ame pwod pe oŋeo ŋa an abedo, koŋ itemme teko ni me ŋeyo ŋa Figure Boy obedo. Okay. I lemo i lebbe dancehall. Romo bedo i YouTube, romo bedo online, yes, then you study there. Ento gin acel, pe an acel an tye kede tye ni, wan Laŋo, pe Laŋo. Laŋo pe ŋeo ŋo a YouTube obedo. Dogo, en akobbi ni en bala yin ene tye ni. Ŋat koŋ me tam ni, koŋ awot amo koŋ MC Dogo, ki kannoro kene apat inwoŋo kom Dogo, physical te lok kede Dogo kit nyo ni koŋ awot koŋ i social media. Laŋi pe kede kodi tam atwalle. Ento kun pol a jo tye kede smartphone, jo tye kede internet, jo timo kodi ŋo. Ineno? So, ko peko Pol a jo tye gire kede YouTube. But are you trying to say instead of supporting otin Laŋi, they search for other content? Yes. Ŋo a gin ba ni can jo tye awot i TikTok, jo tye aŋwec i TikTok, which is okay. Okay. TikTok daŋ gire ber. Ento, YouTube channel pire tek. Daŋ ka in imito supporting ŋat nyo imito supporting MC Dogo, ke wot i subscribing oko kwene? YouTube channel. I YouTube channel. Pe, All right, ladies and gentlemen, that has been a Figure Boy right over here. Jami apol atye ame Figure Boy tye oyubo jo koni. En iŋeo wer ene, gin pe miti okob gin oko oko, pi tyen kop in iwinyo kit okobo kede ni Lango something e behind ere me sewage ere tye somewhere ame nwoŋo tye hot daŋ ame in iŋeo me cam oro balo jami oko. But otherwise, opwoyo tutwal, nyiŋa obedo MC Doki Destiny, and shout out to director 32 behind the lens. Thank you.